Uni-uni Rumah Gadang Limpape berkenan latihan berbulan-bulan hampir setiap hari untuk mempersembahkan sebuah pertunjukan yang luar biasa. Randai Si Karang Mani. Kita saksikan bersama-sama. Tangan Mbak Angke jaba susun rila jo maaf kami pinta Bapak jo Ibu nan baru datang tampe ambo mantakan sambah. Adapun sambah nan dipuhunkan kabake Bapak nan baru tiba. Talatak pun tiang dihulu di bawah kumpalan tali. Asa mulo kata dahulu tiga limbago nata joli. Patamo sambah menyembah kadua baso jo basi katigo siriah jo pinang. Sambah menyambah dalam adai tali batali undang-undang tasabui imulik manih takato di baso bayak. Mulik manih kucina murah baso bayak tali pikatan. Dalam cupak nampiawai penamo adai sopan santun.
Aku ba itu tidak ngabunyi saluang udah kandung. Ibu hati denai menangakan. Dia kanduang di badan diri. Takana patatah Minang dia. Laki-laki Minang wajib marantau. Ado kandak di hati nak pai marantau. Mudah-mudahan tabangki batang tarandam. Mandang ngarundiang dari udah kandung. Ibu hati denai. Josia badan kebagantung. Hayah jomande indah adolai. Oh Tuhan kanduang di badan diri. Kapai tampe badannya. Kapulang tampe babarito. Tampe bagantuang di badan diri. Udah kapai denai katingga. Josia badan kamangadu. Josia tangi gak dikadukan. Dan sekarang kini nangku. Udah kebajalan surang diri. Antah kababali, antah indah. Tak gampang denai Tuhan tinggalkan. Oi dia kanduang si Karang Mani. Usalah hati di paibo dia. Batambah barek kaki dilangkahkan. Iyo juo bak kece urang. Rilakan denai pai bajalan. Untung tapi jak tanah tapian. Dia kanduang sibiran tulang. Jan cameh udah indak kebabaliak lai dia. Marantau. Pai mambangki batang tarandam. Disiko masih adoh mama. Katampe awak bagantung. Molah awak katampe mama dia. Oh ba itu kata udah. Denai manurui mana raja. Biar tak sambo sanang hati kita. Kamanakan kanduang bujang paminan sarato jo si Karang Mani di hari nasa pagi nangko. Apa sebab kalian datang kemari? Manolah mama kanduang di badan diri. Mangkonyo denai datang kamari. Iyo di hari nasa pagi nangko. Denai hendak memberitahu mama. Baso denai kapai marantau. Iyo karana Indopuro. Untung mujua suratan nidui. Untung tabangki batang tarandam. Mendengar kata dari bujang, mamak ketujuh tentang itu. Tapi Allah dipikir bana. Allah dipikir bayak jo buruk. Cuba bujang danganan mamak katokan. Elok dikarajokan. Menurut pendapat hati mamak, tanah pusako nan diwarihkan. Allah labiah daripada cukui. Bana nantun kata mama.
Tapi sungguh pun ba itu, dangakan duo kato denai. Karatau madang di hulu, babuah babungo balun. Karantau dene dahulu, dek di rumah paguno balun. Kamanakan kanduang bujang pamenan. Jiko ba itu kato bujang. Dangakan juo kato mama. Ukia-ukia sebelum di Bali. Kayu jati babalah tigo. Pikia-pikia sebelum jadi. Sasa kudian indak paguno. Cubo diinok dimanuangkan. Nan buyang surang laki-laki. Katampek bagantuang dek si karang mani. Mamak camih melapeh buyang. Umuan nan alun setahun jaguang. Darah nan alun setampak pinang. Kok tadanga de orang lain. Buruak condong pandangan orang. Kabakeh diri mama. Rundiang sakitu dari mama. Maklum bujang tentang itu. Mama juo di badan diri. Nan sa tantang kato mama nantun. Alah dene ino yo manuangkan mak. Rasanya tagamang di badan diri. Dek umua alun setahun jaguang. Dek darah nan alun setampuk pinang. Mangkonyo tanyai madu untuang. Kemanakan kanduang bujang pamenan. Jiko kareh juo hati buyang hendak merantau. Dengakan malah pituah dari mama. Dima bumi dipijak. Disinan langit dijunjung. Usah buyang berkata sombong. Jan mengguntiang dalam lipatan. Jan manuhuak kawan sayiriang. Jan menjadi musuh dalam salimui. Kok mandi di baruah-baruah. Bakato di bawah-bawah. Pandai-pandai menjago diri. Inget dek rantiang nan kaman cucua. Inget dek dahan nan kamaimpo. Katokan indak parunan jahil. Katokan iyo parunan batil. Junjuang tinggi adek jo agamo. Alah katarang itu dek buyong. Mandanga pituah dari mama. Alahnya sanang dalam hati. Sajuk di dalam kiro-kiro. Kok siang kadene patungke. Kok malam kadene pakalang. Kadene pakai salamo hidui. Tapi samantang pun ba itu. Ado cie nan marusuh di hati denai mak. Iyo satantang si karang mani. Bapak jo mandeh alah tiado. Kama untuang kadikaduakan. Kemanakan kanduang bujang pamenan. Nan satantang sekarang mani. Usah buyong camehkan. Dia nanti bakawan jo singondang sari. Alah kasanang hati buyong. Jiko ba itu kata mama. Alahnya sanang dalam hati. Sajuk di dalam pamikiran. Manolah mama kandung di badan diri. Dua sarato jo mandeh kandung. Denai sangajo datang kamari. Hendak meminta izin sarato rila. Baso denai kapai marantau. Yo karanah Indopuro. Limba nan daripada itu. Denai titipkan si karang mani. Rundiang sagitu malah dari ambo. Pulang maklum kabakeh mama. Kemanakan kanduang bujang pamenan. Duo jo diri si karang mani. Nan tantang mandeh si buyuang. Usah kalian camehkan. Dia itu menjadi urusan mama. Dia nak sanang buyuang pai merantau. Jiko ba itu katonyo mama. Dene titipkan si karang mani. Oi dia kanduang si karang mani. Elo-elo menjago diri dia. Pandai-pandai hidup menompang. Jangan sampai membuat malu. Usahlah mulut tak dorong-dorong. Inge di rantiang nan kaman cucu. Inge di dahanan kamaimpo. Alah kajale itu dia. Manolah dia kanduang si karang mani. Duo jo diri si mama kanduang. Jan hari barambang patang. Kutiko paneh alun lay garang. Dene bajalan hanyolai. Tinggallah kampung Rana Malingkang Gunung Singgala Onde Kolai Manjang
Tuhan kok lai kamu bilo sonyo kita basuo sadanyo ane kali jobu bakare rotan kini jadinya jika tarakan mandejo ambo di dalam mimpi ande kita basua Ulah parangai Gusti ayah malarang kagalangan inyo baju di pagi jopatan inyo baju di pagi jopatan Tak tuntun tak tuntun. Ini aja ingat, ini gato ya. Lasuan micet. Gato. Tuh langsung sekarang. Ini bagus nggak? Ini yang bagus mana? Oi anak denai mage pilihan. Hendak ke mano ang kini? Tagageh bana tampak di ayah. Ayah kanduang di badan diri. Mangko denai tagageh tampak de ayah. Sadanglah rami orang di galanggangnya. Tabayang orang dalam menyambung ayam. Raso kamai bau kawanan jauh. Bakot dalam bek bana si mage tibo. Maklum ayah tentang itu. Anak denai mage pilihan. Usahlah hang tarihan jua kerajaan nantun. Kerajaan tidak memanfaat. Elok menolong ayah baik ke sawah. Janganlah hang baju dijual di tengah galanggang. Indak tantu siang jo malam. Indak tantu halal jo haram. Cando orang indak baradai. Malu ayah jo orang kampung. Ayah kanduang di badan diri. Galanggang sampai nak mudo ya. Pemain saja dulunya. Bantu ayah nak pernah mudo saja. Anak denai mage pilihan. Jangan salah orang martikan adai. Lorong daripada menyambung ayam. Itu kerajaan paling dibanci Tuhan Allah. Elok itu ang hentikan. Daripada menyasar ang nanti di kemudian. Ayah kanduang di badan diri. Agak berubah ayah tampak dan kini. Hindak tabedo ibunya hati ya. Ayah nak sayang kadang itu. Biar dempai dari siko. Nak sanang hatinya ayah. Bukannya tiba-tiba mage. Dari dululah ayah katakan. Talingo waang nan tidak mendengar. Bukannya ayah tidak sayang. Jangan salah paham waang tentang itu. Ayah nak sayang kadang itu. Biar dia berangkat dari siko. Sakit kepala dengan ayah. Mage, berhenti yang. Hei, manalah tuan junjungan nambo. Jo anak buyang mage. Apa sabananya nanta jadi? Tuan basorak di halaman. Sorakan sampai ya te rumah. Sarupa lepeh dari pasuangan. Mande.
Ayah melarang denai kagalanggang mandi. Ayah nak sayang jodeledo. Biar dempai dari siko. Nak sanang hatinya ayah. Iyo. Manolah adik kandung si Gerang Tulang. Allah sepatinya, buyang magik menghentikan karajonan tu. Karajonan tidak bermanfaat. Siang jo malam nyoba main saja. Eloknya menolong denai pergi ke sawah. Masih banyak karajonan terbangkalai. Tuan juo di badan diri. Kok tantang karajonan Tuan sabui. Tuan kan lain mengarajokan. Kok kurang rasanya orang. Ambo namuah menolong Tuan. Usaha nak dilarang-larang bana. Tapi limbak pada tuh kok dicaliak-caliak bana. Agak berubah Tuan kini kok. Setan nu bilih manan manyapo. Sehingga Tuan tagak marabo. Anak mande magek pilihan. Usaha nak bayi buati. Baiklah anak kini ko. Iko pitih untuk kabaka. Jangan didangabana kecayah tuh. Baiklah anak kini ko. Manulah kakak si Gondan Sari. Apa sabab denai kakak panggil? Mako denai kakak suruh baranti. Pinjam sebentar. Beko malam dan balian balik. Manulah kakak si Gondan Sari. Bukan de anggan meminjamkan kak. Tapi ko kalung paninggalah mandeh ambo kak. Cuma iko harato yang ditinggalkan de kakak puncak pamenan. Mari maaf denai kabake kakak. Ndak perlu dek Dendo. Dari masa kalung kau tuh? Pinjam sebentar. Dan baliaan balik. Siko, pinjam sebentar. Sekarang mani, pinjam. Dan pinjam. Hei! Manolah kau karang mani. Baduho juga dan sari. Mangga heboh di tangga rumah. Kakak kandung mage pilihan.
Gondang Sari nak meminjam kaluang denai. Denai nak nio membari. Gondang Sari marabui jo paso. Awas kau ya. Adik denai Karangmani. Kalau memang ada kaluang tuh, bari pinjam udah sabanta. Kok nasib kamu jua beko Karangmani? Kalau udah menyabuang ayam, kaluang nan cie berubah menjadi duo. Manolah kakak mage pilihan. Bukan de anggan meminjamkan. Tapi kok kaluang paninggalan. Paninggalan maneh ambo. Tidak boleh dipinjam mbak itu saja. Limbah nan daripada itu. Coba kakak antianlah kerajonan tun. Kakak kilo main coba judi. Tidak elok dicari orang. Jangan mbak kece orang. Kakak nak makan cubada. Keluarga nan kane gatahnya. Hei Karangmani, tidak usah kau banyak cerita. Nampara lu dan pinjamkan kaluang kau tuh. Lai tarangan kau. Kakak cuo di badan diri. Satantang kaluang konan kakak sabui. Tidak mungkin nenai membari. Cuba kakak jangan nenai katakan. Hidup di dunia ko samantaro. Pikirkan elok-elok. Nan kuasa nan kaberan. Hei Karangmani, tidak usah banyak cerita. Pinjamkan kaluang kau gitu jo. Capek. Hei. Mande. Hei Karangmani. Hei, lari kabar kau Karangmani. Pinjamkan kaluang kau. Manolah kau Karangmani. Mangga kau bersorak-sorak bantu orang kabar anak sajo. Sengaja membuat kami malu ya. Mande. Denai digaduh de kakak mage. Kakak nama minjam kaluang denai. Denai nak nio membari. Kakak berang menjadi-jadi. Mande, tidak si pait dan suka meminta kalung orang Mande. Karangmani mengado-ngado saja Mande. Hei Karangmani, santiang kau baduto yo. Mande. Setantang nan denai santokan. Itulah nan tak jadi. Kakak nak meminjam kaluang denai. Untuk kau dibawa baju ni. Denai nak nio membari. Kano pasan dari kakak. Kakak kandung bujang pamenan. Seratu pasan dari mandian. Mandian mandi hambo. Manolah kau Karangmani. Padu sindak membalih jaso. Tambah bijak saja muncung kau tuh ya. Santiang bana kau mengecek. Asal itu udah kau. Kau menumpangi di siko. Pandai kau memburu-buru anak-anak denai. Santiang bana kau mengecek. Sengaja mempermalukan kami ya. Manolah upi ya Karangmani. Elok upi pai ke dalam. Nampak latihan bana upi dek mande. Mandelah masa untuk anak. Pailah anak makan dulu. De, santiang bana nak mande kok. Manulah adia upi aramolah. Apa garangan yang terjadi? Suara tadangan sampai keluar. De adia berilah tarang. Biar tantu nak tasuo. Manolah tuan Pak si Buyong. Bukannya ada ribu-ribu. Bukannya ada patangkaran. Karangmani dari tapian. Kami mandang caritonyo. Galak, nani ndak bisa ditahan. Takana masa-masa muda dulu. Jangan salah tuan tentang itu. Kok buliah danai balik batanyo? Capek bana tuan pulang. Capek balik dari Karajo. Kok ba itu katanya adia? Iyalah tantu nanta suwo. Sajua di dalam kiro-kiro.
lorong daripada tanyo adia mangko denai babaliak kini dek hari nan sadang paneh bana denai babaliak hendak mencapai ayah kau untuk orang di tengah sawah. Anak denai mage pilihan, tolong ambilkan ayah ayah kau untuk orang di tengah sawah. Ayah babaliak perlu capek. Manolah anak mage pilihan, kok bisi alasamo tadanga, kok sora alasamo kalampauan. Tolong ambilkan ayah ayah untuk kabakaya di tengah sawah. Kalau ba itu kata mande, ke belakang hanyo ambolai. Manolah adik upi aramola, kok lai buliah denai batanyo, lai kok sanang si karang manih, tinggal di rumah kita di siko. Kok tantang itu nantuan tanyokan, lai sanang di siko. Tapi ada sakete menggaduh denai, inyo agak pamalai. Karajonyo bamanuang-manuang setarui. Mungkin takana jika kakak kandungnya si bujang pamenan tuh. Jika itu katanya dia, iyalah, denai hendak berbalik ke tengah sawah, hendak menarikan karajo. Denai berjalan hanyolai. Manggarong tengah sawah, mahalau bulu makan padi, tabanglah kau piti, oi punai nan jobondo, tabanglah kau pipi, oi punai nan jobondo, jauh
Karangmani, manolah kau Karangmani? Kamarilah kau agak sabanta. Ada runjangan kada sampaikan ke kau. Mandeh juo di badan diri, mandanga imbauan mandeh, tasiro darah di dado, mantan segala pasandian. Apa sabab denai mandeh imbau? Makanya kau dan imbau ada sebab di bakarano. Salamo kau lah di rumahku. Kami sadonya rusuh bana. Kau sabana kurang aja. Bakato indak basiaga. Mengecek lah talanjul-lanjul. Memburu-buruan kami kau orang. Limbak daripada tu. Kau padusi nendak baradai. Allah jalih kau manumpangi duit di siko. Banyak bana tingkah dan jola kau. Manolah mandeh serato kakak. Kini elok kau pai capek dari siko. Barangke kau dari siko. Sakit kepala dan tiap mencari kau tu. Ajalai di kau tu. Bah, mari pendapat anak. Nah, tadanga dek kau tuh Karangmani. Anak nan indak membaleh gunung. Rupanya selama kau awak lah salah. Alah sasek menerima tumpangan. Anak harimau nan awak gadangkan. Ancak lawak usianya kini mak dari rumah sebelum ayah pulang. Manolah mandeh serato kakak. Denai bantuan hidup manumpang. Kok baik itu bana? Usah mandeh tak dorong mana. Kok nasi nan denai makan masih peninggalan orang tua. Minta denai ke pakai mandeh. Usah mandeh dalam pekato. Denai anyo maingatkan. Nggak usah banyak cerita. Barangke happy kau dari siko. Lah, tetangga, pai. Jika itu kata mandeh serato kakak. Usah diulang 2 kali. Dia ada nabai dari siko. Tinggalnya mak. Linda, Linda, donyo hari berulang bana, tabang kasrama. Usah diharap, uyo dinanti, usah diharap. Denailah lare, iyo lare, di rantau urang. Denailah lare, iyo lare, di rantau urang. Linda, Linda, Linda,
Lah tiba kini masonyo si mage kanai ngatahno asal kudu sabananyo nanti dijagonan rasuo lagi Cek. Capek lah Hade, lampu bana capek lah. Kasihan. Capek. Salah. Kasih ko. Onde, di mah kok. De, apa teh? Kami mah cari rumah si Mage. Yang mah rumah si Mage tuh. Nan paga putiako atau nan paga hijau kok. Yang mah kok rumahnya? Deh kalau salah, malu awak teh. Indah mah. Batua ikut rumahnya mana? Batua? Batua rasanya mah. Aduh Teh Rabia. Teh Robia. Oi, Teh. Mangga Teh kasih kau. Onde, pandiang kepala Den. Pak itu. Aden, kaman cari si Mage. Anak si Ubi Aramola. Inyo, maminjam pitik Aden. Bajanji Magia Labia. Bajanjinya seminggu. Kini? Inilah sabulan. Paniang. Paniang. Onde Teh. Teh, sorry Teh Apa nih Teh? Sama wa Teh. Si Mage tuh mau utang lo kaden mate. Alah batumpa utangnya di kadeden. Ya. Depan yang kabel den naik teh amba alai ko. Ete. Tanang ete. Iko ndak bisa dibian kodo. Allah menjadi penyakit deh pajatu mah. Awak kaduan kagaknya. Jadi, Ya. Kaduan. Ete soraan rumahnya. Nah, mah rumahnya. Entu. Itu. Atu. Iko. Soraan salah. Den dulu ya. Beko bantu Den ya. Jadi, Oi. Lah ya ada orang di dalam rumah tuh. Capek lah keluar. karyate. Sekali lagi. Oi. Capek lah keluar. Sabalun abih. Kasabaran Den. Capek lah keluar. Kalau ngecek Keluarnya dong. Maju tek ini. Den. Oh yo, Den bagak mah. Ayo, capek. Capek. Caliak Den bagak koyo. Ya. Dakui Den mah. Onde. Dakui Den. Coba lah beko utang tuh dibayar. Capek lah. Capek lah. Ya, jadi caliak ko Yo. Sorogon Den gadang soroden Yo. mana? Kue. Maju kau. Maju lah besti. Ende. Tek kenek kuanya dulu suko jo udahnya.
Inyo yang ketuju, awak yang maju. Aden lo kau kece. Ini maju lah lihat. Bapak kecian lu Aden. Lah, Mbak Aban bau lihat. Bau. Woi! Oi! Hai! Oi! Manolah urang nan tibo. Manga basorak-sorak bantu taranak lapeh. Oh. Laya do baradai. Dia tahu malu malah rupanya. Takui Den. Di situ rumahnya Kironyo. Salah wak. Maju lah besti. Hai, uninan bijak mului. Bukannya ada nindak baradai. Tapi si Mage Manjo tuh yang indak baradai. Yo. Inyo bautang di mano-mano. Alah sabulan piti urangnya pinjamnya. Sampai kini inyo indak nampak. Inyo hilang batuk jin. Yo. Bisa dolah lapau labah serak utangnya. Yo. Lah, dari goreng jokatan, godo ubi, pisang kapi, lape sagan, lape bugi. Jangan lupa, kaci buih bagai. Yo. Bayalah tuh. Cayo den doh. Nggak cayo. Nggak Maju teh. percaya. Si Mage tuh bautang kaden 10 ameh. Kapai kagak langgang. Bajanji seminggu. Kinilah sabulan lapis. Onde teh. Samolo wak teh mah. Dek, buku itu tuh mengerikan. Samo wak teh. Si Mage itu bau utang lo ka Deden mah. Yo kan besti nak besti. Yo. Cayo den doh. Sawah lawe dari ujung ke ujung. Ameh sadolah jari dari kapal lo sampai kaki. Ameh sadolanya. Tapi utang yang tidak dibayar. Bayarlah tuh. Ode. Kalau kakau apa utang nak den? Kaden. Aden bestinya. Yo. Aden panolong kawan. Yo. Yo kan besti? Yo. Yo kan besti? Berdua. Yo kan? Yo. Cayo den doh. Kalau ete nak percaya, pacian dia takui. Kalau Kalau ete tidak percaya, bawa anak ete itu si Mage itu bawa kamari. Tanya ke inyo. yo. Masih Mage itu. Masih Mage itu imbau lah capek. Mage, kamarilah sayang. Ondem anak manjo. Iko adoe tete datang kamari, nya mencari Mage. Kecanya Mage bautang kanyo. Iyo. Dia angguk-angguk balam. Kabar abana utang si Mage. Lah habis rasojo paresoyo. Jiko ete indak ingin tahu bara utang si Mage tuh danga elo-elo. Jangan teh. Simak jale-jale. Danga. Nan salamoko si Mage maminjam 10 kapiang ngameh kaden. Pajanji Mage saminggu. Jan kameh dan diagiahnya batang iduangnya indak nampak do. Baru kini nyoba subuh jambo. Nan paralu ete tahu. Kini ko selesaikan utang piutang si Mage ko. Batua. Ode sana. Baria maaf ambo di sana. Onde. Kami lunado panutut nyolai. Apa si Buyung? Sedang ke sawah. Onda bisa. Karajo banyak bana di sawah kini ko. Ba manuri pandai PT ete. Bah. Lembut sarot. Sebentar kok ya. Bisa dong. Tapi ndak bisa bantu itu doh. Nan pokok utang harus dibayar. Nyampang kalau ndak bisa dibayar. Kami angkui sadolah peragai di rumahku. Kini jo. Betul. Apa urusan kau? Kau ndak kadang bayar? Bade kalian. Ada bisa. Berhenti.
Anak gagah kok kak. Aduh ganteng. Gagah warna. Gagahnya siapa? Jangan kan? Iya. Den. Si ayo. Manolah mandeh-mandeh kasadonyo. Jadi. Apa garanan tak jadi? Rancak awak mengec elok. Onde bujang gagah. Etek kola mangece elo. Tapi si mage jo mandehnya tuh hama ila-ila. Utang tidak dibayar-bayar. Tuh. Jiko buliah denai batanya. Apa nan harus diselesaikan? Utang sianan minta. Iko ha bujang. Utang kabakenan ko yang etek-etek duo. Alah lamo tidak dibayar. Baat itu. Jiko buliah denai batanyo. Kabarabana utang si mage tu. Maju kau teh. Onde, yo ganteng anda. Jangan kata teh. Cemburu lo kau. Iyo loh. Si Mage meminjam 10 kap yang ameh kaden. Maju. Kalau kaden di gagawan anak talon gagah. Yo gagah. Gagahnya. Kalau kaden ala baserak lo utangnya. Ongeh lo kamambayan utang kawan-kawannya. Utang inyo surang sedata bayar. Kini siapa membayar utang sarulahnya? Batu. Dia banyak Biarlah utang. denai bayi utang si mage tu. Alhamdulillah. Penonton. Oi. Oi. Ala ganteng banyak lo pitinya. Yo. Hey. Kalua. Ada pitinya tuh. Lebih itu. Lagi. Oh, lain. Jadi. Etek di belakang Aden. Jadi. Etek tarimo yo. Iyo teh. Piti utang pengganti si mage yo. Yo. Nah, wah. Penonton lari bayi ya. Yo. Wah. Iko awak bagi di tampe lapau si etek kene. Jadi Ayo. sambil makan pical. Yo. Yo. Tapi jangan lupa komisi Den. Jadi. Nah, jadi. Bantuin lah. Payu lah. Payu lah. Teh, makasih banyak ya teh. Jangan berang teh. Manolah anak bujang pamenan. Alah sukses anak kini ko. Lah tapi jak tanah tapian. Tampak kayo udah gini ko ya. Alhamdulillah mandeh. Barakai doa nan disiko. Salamai badan pulang jopai. Nan sakarang kini nangko dek mandeh. Jiko jo muliah dek mandeh. Tolong imbaukan sekarang mani. Inyo alah lamo bana disiko. Taragak bana badan diri jo dek kanduang mandeh. Dima karang manih mandeh. Kok tentang itu nana tanya akan. Kami pun tidak tahu di mas sekarang manih kini ko. Salamu anak bajalan, alah banyak nantar jadi. Saya tahu anak pai, karang manih pai ndak mengecek-ngecek. Kakak kandung di badan diri. Saka selamu ngak kakak pai. Karang manih banyak tingkahnya kak. Nyocok baduo-duo di tapian bersama laki-laki. Bahkan ambo sama mande diadu-adunya kak. Kami ndak tahu di masalah kami loh kak. Mandanga kato dari mandeh. Dua sarato jo buyong mage. Rasonyo denai ndak picayo. Denai tahu si karang manih. Dari ketek denai gadangkan. Indak mungkin inyo sarupa itu. Kau ndak percaya, carilah karang manih itu surang. Elo mandeh bakato. Elo-elo bade angko. Kau nak suka cari sekarang manih deang. Hindak dan sangko rigo-rigo. Pipik sinanduang makan padi. Hindak dan sangko nambak nangko. Dun sanak surang manutoi. Piala dan cari si karang manih. Denai lah tahu pulo. Paso mandeh. Hindak suko kabakai kami baduo. Sajak karang manih manompang di siko. Undang-undang bajak carito. Barangkai bang dari siko. Payah dari sikau. Berhenti. Manolah kalian kasadonyo. Apa garangan yang terjadi sehingga kalian basiarak di halamanku. Lagi pulo, bujang pamenan kan baru pulang. Manolah mamak kanduang di badan diri. Barilah maaf dene dek mama. Kedatangan dene indak lah tape.
Dene yo tak kaji mananga kaba tentang si Karang Mani. Limba nan daripada itu. Dene yo maraso tasingguang mak. Karena mandeh jo si mage. Membari kaba buruk kau pakai si Karang Mani. Kemanakan kanduang bujang paminan dan tantang kaba si Karang Mani. Mama menyasa tentang itu. Iolah salamu buyuang pai merantau. Mama banyak mendapat keterangan. Si Karang Mani, iwana susah diajar. Inyo barani melawan mandeh. Indah sapatinya sarupo itu mak. Karena mama hanya menangas saja. Indah tahu apa nasabananyo. Mama pun indak menyangkau pulau. Di muko mama sadonyo bayar. Di belakang mama acok terjadi. Yolah si Karang Mani babuik dan indak-indak. Bak cando kata orang. Ayat tanang dan mahanyui ikan. Jiko bulia dene batanyo. Apa mama alaman calik surang? Apa sesungguhnya yang terjadi? Oi bujang pamenan. Usaha den pulo nak wangajari. Aden pulo nan wang aja. Aden ko mama waang. Lebih dulu dan hidup di dunia ko. Barilah maaf dene mama. Bukannya muka kasih dene aja. Dene nan hanyo maingan mama. Satantang kewajiban mama sebagai mama dek kami baduo. Alah hampir setahun si Karang Mani hendak pulang. Apa saja dan mama kerajoan? Oi bujang pamenan. Mama alah bau saho mencarinya. Tapi inyo banan hendak basuo. Apa mama batu-batu mencarinya? Mama sarupa malapehan si Karang Mani surang diri. Apa kau mama indak tahu? Inyo surang anak padusi. Batu inyo padusi. Padusi nan kareh kapalo. Padusi nan jiko pai indak pernah mengecek. Oi bujang pamenan. Usaha kato di banyak menyalahkan mama sepenuhnya. Barilah maaf dene dek mama. Jikonya mama latas singguang. Dene nan iyo hanya pandai meminta hak mak. Hak sebagai kemanakan mama. Oi bujang pamenan. Jiko ang indak nio menang kata-kata den. Elo ang berakit dari siku. Daripada tangan den dan malayang. Dikacak langan lah balangan. Dikacak bati lah babati. Antah ko iko nak kalamak dia lainnya. Berhenti. Manga mama joka manakan batang ka saruponangko. Elo kita mangece elo-elo. Kusui bisa kasalasai. Karuah bisa dijadiahkan. Menolah bundokan duang di papeh rumahan gadang. Terima kasih alah maingian ambo. Ko iyo kusui nan kabisa diselesaikan. Ko iya nan karuah kabisa dijaniahkan. Bari tarang kabakeh diri ambo. Apa sebenarnya yang terjadi? Supaya siang nan bahari, supaya malam nan bak bulan, dangakan malah elo-elo, simakkan bana jaleh-jaleh. Katiko ambo baru pulang dari masjid, ambo basobok jo si Karang Mani di jalan. Inyo manangi kaisa-isa. Ambo meraso ibo kabake inyo. Denai batanyo kabake si Karang Mani. Ado apo sabananyo nang tajadi. Salamu inyo tinggal di siku. Inyo acok dihino. Diburuak-buruakan sajadi-jadinyo. Sado karajonan bare. Inyo karajokan surang jiri. Di depan Tuan, inyo disayang. Di belakang mama, inyo dibuang. Kadang di palakuanan indak patui-patui. Kok di kana-kana bana dari mulo sampai aki. Iyo sabana barek babanan ditangguangkan si Karang Mani. Ibu ati indak takatokan. Tangi kasia kamangadu. Lapane be manahan sabar. Karena baban bare indak tapi kualai. Kadang karajo untuk dua orang inyo karajokan surang diri. Kali katiko si Gondan Sari
sampai hati menghadangnya pulang dari tapian. Untuk meminta kaluang kok dibawanya ke sanang-sanang. Dek karano si karang mani indah amuah mengagiahkan kalung itu. Inyo di usia dari rumahku. Salamo inyo di usia. Inyo tinggal di rumah ambo. Itu kato sabananya. Itulah nanta jadi sabananya. Indah ado ambo labiahkan. Bunda kanduang limpa peher manang gadang. Terima kasih Allah memberitahu ambo. Carito nan sabananya. Kini baitu malah. Biarlah ambo selesaikan masalahku. Jo bujang pamenan. Sarato jo upi aramola. Jika baitu kato datua. Biarlah ambo babaliak dahulu. Kemanakan kanduang bujang pamenan. Iolah tadorong ambo ke bakih bujang. Mamak meminta maaf. Kini baitu malah dibujang. Japuilah si karang mani. Inyo ado di rumah bunda kanduang. Manolah mamak kanduang di badan diri. Jiko nyoba itu kata mama. Denenan Allah memaafkan mama. Kini ba itu malah dek mama. Biarlah denai japui sekarang mani. Denai berjalan hanya lai. Manolah kalian nan batigo. Upi aramola. Mage pilihan. Gondang sari. Tagak kalian disiko. Ado rundiang nan kalian selesaikan kebakih diri kalian. Iya sabana santiang kalian membatigo. Barani kalian mengicuah den. Den sangko ayi yang menyawa. Kironyo ayi yang baria. Den sangko si karang manih nambah buik burua. Kironyo malah si karang manih nambah buik bayi. Ampunkan ambo, Tuan. Maafkan kami ya. Kini, baitu malah di kalian. Allah dibali si kain suto. Kain marekan di kari ampe. Dibagi sama gadang. Tindak bayi kalian ado di siko. Elok kalian kini barangke. Daripada tangan den dan malayang. Barangke kalian dari siko. Maafkan kami ya. Muak di macam lihat kalian. Barangke. Ayah, jangan diusir kami. Usah disimpan dalam hati, letakkan saja di pematang. Jika ada katonan salah, usah disimpan dalam hati, buanglah saja ke belakang sana.
Ya, itulah akhir dari Randai Si Karangmani. Seluruh pendukung Randai berkenan untuk dapat hadir kembali ke panggung. Berkenan juga Uni Murianti Rosalina, Uni Evi Sahrudin untuk dapat bergabung. Ya, berikan aplaus yang meriah kembali sekali lagi untuk Randai Si Karangmani.